Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat nga agkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaunay ti babawi ni Jojo, gapu ta imanugot iti panagkalaysada kan ni Lala. Gapu iti naamuan na, asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawa sa napauluhan. Biddo, apang muddan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Linukodak, kunayo apeke ti maaramid akalaysa, gapot ta kayat yu lang agragsak ti anak yo, ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo, ngam siyak gayam ti insagmak yo. Nabaybayak pa yan ti nakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay, gapot ta kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Ti kunamkit di, rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka, rupat kwarta. Kaasi ka mat, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaid kan dito'y danak. Gapot ta agas sawatan. Oh, at iti agas mo, honey. Pangaasim Lala, parwarin nak dito silid. Diyak kaya tagpupuklatan dito'y. Saan ang mabalin? Agtalinaid kalatta dito'y balay. Saan ang mabalin arumwar ka? Taiti ka nito ngaglibas ka. Dakas ti mapasamak. Diyak magustuhan ti aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugotak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang edeng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. Iso ngay manugotak. Ngam saan mo't gayam? Peke man kan saan ti kalay sata. Agtalinaid kalatta dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturog ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imapekton ti agas nga inted ko kenkwana. Mami, Oh, apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan na makarwar ni Daddy dito'y mansyon. Apay matan ngay naramid yu tikas do'y kankwana. Anya? Pudno, naalas ti ugali kidi kankwana. Ngam, nariknak nga impatagnak, kas anak na. Saan ang mabalin a panawan na ni Dadim? Rumbang nga agtalinaid dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturog. Masapa pa iti klase minton bigan. Sige nga rod, Mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Ay, madinday to'y amapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramiden da ka ni Daddy Jojo. Masapul ang amuan da ito ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo tan ni Jojo? Mari lovely. Jak amo, Mari. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti kunak. Anya nga rod. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wan nga rod. Kat bilibak ka. Ta saan ka anak asawa pay. Ay, saan, Mari? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay ti naramid ni Jojo. Isulat ta ti ay ayatek. Bilibak mo't iti dayta panagayat mo kankwana ah. Wen, Mari Andrea. Saan akon amaki asawa pay? Gaputa ay ayatek latta ni Jojo. Apok, sumangukan iti lamisaan. Asino manen ayat yaw awagam dita cellphone mo. Itay ka pa'y adayal di ta cellphone mo, anak ko. Awagak ngamin ni Papa. Ngam, jak matan maawagan iti sigud a numero na. Ay, talagan saan nalipatan na kunti ama.
Saan mo pala ang apagparikutan day ta anak ko? Laglagi pem, adandanin ti panagturpos mo. Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod nanang. Kayat ko, ada ko man ni papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong mo a Brandon. Bareng adda maibagana, maipapan ka ni papa. Agmerienda ka pa, Brandon. Atoy, nagpaisaga na kiti juice ken sandwich para ken ka. Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. At da ka di parikot iti negosyo nga iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinapudno na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, gaputa kayat ko kumaasarong karan ti gayem ko. Ni Jojo ti kayat ko asawan. Ha? Kwa, Brandon. Nalipat ang imbagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanimbaganin ti sakit na iti puso. Iso ang nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iswasan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Kasta ka di, sir? Ay, sayang ah. Saan kami man lang nakapagsarita? Sakbay ang nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Uwan met kid diya, sir. Sige nga rod, sir. Agpakadak pa'y. Ikumustadak tulatan kadakwada nga agasawa. Agpadadang amin na dyan nakasarsarita iti medyo na bayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Agmerienda ka pa'y. Manang Claire, mabitlaan! Apay ka di man, Enrico. Awanan panawan ko ang makisarita kan ka. Napatagtibag ak manang. Maipapan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, maawan pa nagtalak mo kanyak. Aglo na ka maditi ugalik iti kalabas. Hanggang masapul adanggam ti ibagak maipapan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang, mapantay ti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Amangan no adda ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige, mapantan. Kayat kon amaamuan ti ko na mga ibagam kanyak, may papan ka ni papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Agam amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw-awid na. Ay, nangro na kat graduating ang ti apok. Ado ka nung amin dagiti ar-aramiden da ije pagadalan. Sa bagay. Ala, urayan tayo latangaro din. Nakaluto kayo ka din iti pangrabian? Wen, day talamangan ti aramiden tayo. No sumangpeten ti apok. Nasayat nga ron no kasta nanang. O sige, sumrakak pa ije siled ko. Awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibagana maipapan ka ni Jojo. Kinapudno na. Adamat danag ko nanang. Apay met anak ko namti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan amakita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan met no na impluensyaan di asawa na. Kat di na meten kayat amakita ni Claire. Diyak amo nanang. Kasla tsak patyon dayta. Ngam no kastaman bilang. Talagang rod nga awan asi na iti anak na. Napatpatag pa'y nga rodan ti di na pulos kapkapin ano. Ngam ti mismo nga anak na. Daddy, simangpot ka din ni Rico. Diyak mo, iha. Diyak pa'y mat nakita ti anak mo. Aga magyaman na, gaputa itakalaeng arimuar iti seledyo iti asawam. Kunak no matakuatan ni Brandon nga gliblibakak. Anya? Apay, Daddy, imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulan na ni Jojo.
Kaya't na kano ang makasarita ti gayem na. Anya? Saan ang mabalin? Sigurado nga agipulong ni Jojo nagsarita da. Daytamit nga rod ti pagamamkag. Sana mabali na mamuan na ti mapaspasama kiti gayem na. Matayak lakit din o panawanak ni Jojo, Daddy. Iso anas kan nga ipupuk ta dito yung mansyon. Saan ang mabalin ang makarwar? Nanang, madanaganak. Apay nga awan mo to ni Claire. Wen nga agpaiso. Rabi, ay, inawagam ka din iti cellphone na. Itay pa'y nga awagak, nanang. Ngam di na mo't sungsung-batan. Itala ang napasamak ti kastoy. Anya nga ton tinapasamak kan kwa na. Ala, urayan talata. Ang mga dala nakataktakan na. Di ka unay agdanag. Awan maday, napasamak iti apok. Nanang, Ay, wen gayam. Naawagam ka din ni Brandon. wan nanang. Ngam awan mo ti husto asungbat na. Ala, mabit laeng tamang timplak iti kape. Agkapita, kabayatan ti panangururay ta iti apo. Nakarkaro pa nga balod ti kasasaad ko diti mansyon nyo. Saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. No di kat maysa nga abalbalay. Sumardan kan. Mangan kakit din. Tsaka yan. Nasaysaya at langan na matayak. Ngam ti agnanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakpagpungtutan ko lang. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Amok nga do ti kwartayo. Ngam ulitek nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta? Laglagi pa nyo na iti amam. Sumardang kan kunak! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa di may sa kinapudno. Di ka pulos inayat. No di kat asila ang tinaritnakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahi ti dakkel akatad ngen kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugotak. Gapot ta kayat ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo. Linukodak. Kang ronan na. Bidot apangedeng tinaramid ko. Dakkala bidot. Sana po no dayta. Ayatin na kumamatan. Gaputaga sawatan. Iti oray ka anuman. Saan anapunas ni Lovely di ti pusok. Isulat tati ay ayatek. Kat saanan ngagbaliw na ta. Saan apod no dayta? Siyak ti ayatam. Gaputaga sawatan. Sige! Derderem ti ropak iti plasig atong pa. Ngam saan to ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asaan ka ngay ayatan. Huston! Nagsakit daytay anamuak, Jojo. Kat makitang ita ti aramitak. Kita man no maiturod mo at ti anak mo ti agsagaba. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman na iti aginak. Awan basol dakin ka. Nakapanawan ni Rico nang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ga ita, di ka matagtagtagari. Anya ka di timbaganakan ka. Oh, Nanang! Imarakop ka mo ito, anak ko. Apay ka di, anya ti imbaga ni Rico kan ka. Pudno gayam ti atap ko, nanang. Dakas ti mapaspasamak kan ni papa. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Dumngag kayo, nanang. Ibagak kada kayo ti amin nga imbaga ni Rico kanyak. Anya? Kasta gayam? No kasta, arig na balod ni papam iti mismo abalay ti asawa na. Kasta nga rod, nanang. Maawatak tirik naman anak ko. Ngam nabilag ti pamilya ni Lala. Iso apatsak anarigat tayo abasta matulungan ti amam. Basta, nanang. Mang panunotak iti pamuspusan. Tapno matulungak ni papa. Rico, agsarita taman. Ha? Mami, makaungot kayo kadi. Wan, talaga ang makaungungot gapo kadagiti aramidam. Mami?
Apay nga ita ka lang. Napnapanam, ha? Sorry, mami. Ado lang amin dagiti research mi. Iswan nala dawak ang nagawid. Siguraduam lang, Rico. Tanusan, pagsardengan kan nga agadal. Saan na maulit dito'y, mami? Ikarik. Ala, sumrak kan iti silit mo. Pangaasim, Rico. Saan kan ama inay nayon pa'y apagparikotak? Naawatang. Un, mami. Ay, ang yamanak. Kunaklakit din no maamuan na. Anak isinara ka kadamanang Claire, kan Tito Brandon. Pangasim lala. Ukarkaram ti talit isaga ken imak tapno makaturog ka kiti nasayan. Sumarden kan, maturog kakit din. Makaturturog ako. Unayan ti kastoy alangak. Kaslak maten ayop anay galot di ti kama. Ti cellphone ni Lala. Adalang iti asidag ko. Aramatak na ita. Tapno makapagkidawak iti tulong dagiti pulis. Juan, umawag ak iti pulisya. Kat nagpatulong ak kanakwana. Diyos ko, tulungan na kumay ti dahito yung aramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawa sa napauluan. Biddo, apag ngeddan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.